what's up bro? Kembali lagi bersama Java di channel Mania. Jangan lupa like and subscribe. Ya, untuk hari ini adalah BOB paling ekstrim. Hujan deras masih Vector. Saudara Peri luar biasa. Masih berbanjir-banjir ya. Masih Vector. Kantang om. Luar biasa bos-bos kita. Masih Vector. BOB Balebo diiringi dengan hujan luar biasa untuk hari ini. Mantap. Suhu kita masih bertahan. Luar biasa. Pade, bagaimana nih Pade nih? Ampun. Lihat saudara kita, minta kerikan. ya kan? Buset, masih Vector tidak pakai sendal luar biasa bersama juri JWP. Bung Gondes ternyata kedinginan di belakang juri. Lihat mojok sendirian bersama Pade. Luar biasa. Belum ada yang bunyi, sudah setengah jam berlalu. Luar biasa ya. Bagaimana hujan badai ya. Waduh, Marlo masih setia dari awal sampai sesi terakhir. Hujan badai. Ya, belum ada yang bunyi ya. Pada burung. Belum ada yang bunyi. Nah, Mr. Amin setia mengawal, pulang kerja masih rapi, sekarang udah nyeker. Aduh, gimana udah bunyi belum? Baru dikit. Ada yang narik, punya siapa itu? Woi, tarikan merah bro, sadis bro. Terdengar suara gemur hujan. Ternyata nomor 26 luar biasa. Tuh. Mas, dingin mas. Aduh. Makin deras, makin asik bro. Masih manyus. Gantangan nomor 24. Narik lagi bro. Panjang bro. Edan. Wah, setiknya udah banyak. Yang punya nyengir banyak. Aduh. Gondes suka hujan. Gondes. Rajanya ganteng malam. Edan. Gas terus. Yang belakang kenapa cuma senyum-senyum baik? Aduh. Hujan semakin deras, waktu semakin larut, semua masih bertahan. Luar biasa. Edannya pokoknya bro. BOB Balebo, hujan badai, masih di gaspol pokoknya. Pasukan Vector. Ya, biar hujan tetap Vector di KBC Kunciran hari Sabtu. Biar masih hujan tetap Vector, sesi Balibu, masih sesi Balibu. Sangat antusias nih di hari Sabtu. Hujan tetap Vector, lanjut terus. Manyas. Umum ya. Ini. Foto dulu. Foto.